Da ni'n mynd i wneud un llun arall. Okay? Un llun arall yn eich grwpiau. Rwan, da chi'n cofio fi'n sôn am ddyn o'r enw Alfred Russel Wallace. Ie. Ac oeddech chi ddim yn siŵr iawn pwy oedd Alfred Russel Wallace, na? Wel, mi oedd Alfred Russel Wallace yn trafeilio'r byd, okay? Ac mi oedd Alfred Russel Wallace yn chwilio am anifeiliaid ag am blanhigion gwahanol ar draws y byd. Mi oedd o'n byw, mi oedd o'n gweithio rhan fwyaf o'r amser yn De America. Be di enw'r fforest fawr yn De America? So rhywun yn gwybod? Dwi'n enw Steffan. Fforest law yr Amazon. Gwych, da iawn. A mi oedd Alfred Russel Wallace yn gweithio yn yr Amazon, rhan fwyaf o'i bywyd. A mi fuodd o'n helpu dyn o'r enw Charles Darwin i ddod fyny hefo y theory of evolution. Okay? Falle bod rhain i chi wedi clywed am Charles Darwin a theori esblygiad neu theory of evolution. Ond dwi'n siŵr na chi glywed mwy amdano fo blwyddyn 5, 6, 7, 8 a 9 falle. Felly mae Alfred Russel Wallace yn Gymro pwysig iawn, a nath o wneud gwaith pwysig. A nath o hefyd ddechrau sôn am global warming, am yr amgylchedd, ac oedd hyn yn 200 o flynyddoedd yn ôl. Mi gafodd ei eni yn 1823. Felly, mae gennym fo hanes difyr iawn, a mae werth mynd i chwilio am fwy o hanes Alfred Russel Wallace, os da chi'n licio anifeiliaid. Ond be dwi eisiau chi wneud rwan ydy creu llun. Creu llun o Alfred yn yr Amazon. Okay? Mae rhaid i chi gael un Alfred, o leiaf un anifail ac o leiaf un planhigyn yn bob un llun. Un Alfred, o leiaf un anifail ac o leiaf un Nes i glywed pethau doniol iawn yma yna. Y peth gorau nes i glywed oedd squirrel! A ni'n meddwl bod hynna'n ffynnu iawn. Reit ta, os mae chi ydi Alfred, newch chi please godi llaw a dweud, helo, fi di Alfred. Helo, fi di Alfred. Hyfryd, da iawn. Os da chi yn blanhigyn yn yr Amazon, newch chi ysgwyd ochr i ochr. Hyfryd. Ac dwi eisiau gweld os allai ddyfalu pa anifeiliad sydd yn y goedwig. Okay? Felly, ar ôl 3, newch chi please, wneud yr anifeiliad i please wneud y sŵn. 1, 2, 3. Diolch yn fawr iawn. Mae'r Amazon yn swnio'n lle peryg ond exotic iawn. Hyfryd, diolch yn fawr iawn i chi.